Hello, i dam kim tek hiam aw? Na tuni video tomno khat hong bawl nuam ing na, Master la kidemna tawh kisai in Evan Sumpi in ama gup pen Lelen hi na, tua tungtawn a a kidempite lakah Nuai U pen gensia dikdek hi ve. Video bawl in gensia dikdek in, tua a gensiatna tawh kizui a Lelen in lailuan in, tua lailuanna ah bangci gen hiam cih tua ngaikhawm ni mate. Sia Sumpi kipan deuh leh. ဟာလတ်လိုက်တာညီမလေး။ ဒီမြန်မာ style ပြိုင်ပွဲမှာ ကျွန်တော်တို့အသံ မျိုးစုံ ကြားရတယ်နော်။ တခါတလေ ဆိတ်မ အော်သံ၊ တခါတလေ နွားမ အော်သံ ကျွန်တော်တို့ ကြားရတယ်။ ဒီပြိုင်ပွဲနော် တကယ် ပျော်စရာကောင်းတယ်၊ ပျော်စရာကောင်းတယ်။ Yes. Lawp ei mate, lawmpa zong nuamsa ei mate, lam mang kei mate. I muh dan a. Intro မပြီးသေးဘူးလေ ညီမလေး။ လောနဲ့လေ။ ဟာ ညီမလေးကလည်းကွာ။ Mah sasak leng bang ci diam maw? နဲ့တော့ ခါမယ်နော် ညီမလေးနော်။ စိတ်မကောင်း ဖြစ်မနေပါနဲ့။ ကျွန်တော် အဓိပ္ပာယ် ပြောလိုက်မယ်။ Timing ကောင်းကောင်း ဆိုတတ်အောင်၊ timing မှန်မှန်ကန်ကန် ဆိုတတ်အောင် ညီမလေးနော် အိမ်မှာ ကောင်းကောင်း လေ့ကျင့်ထားပါလို့ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော် Event Sumpi က ညီမလေးနော်ရဲ့ fan တစ်ယောက်ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး စင်ပေါ်မှာ ညီမလေးက timing လွဲတာတော့ ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ ကျွန်တော်လည်း နည်းနည်းပါးပါး ရှက်သွားတာပေါ့ ညီမလေး။ A zum takpi hiam? Thei khang in, ama fan khat ding in, i za gensiat huai sa keng maw, kei bang. Mi khat thapiak nopna lel khawng tawh i zahta, ama i khialhna a khialh leh zong ama khialhna gen lel ding in, a ko sese lo ding maw. Tua Evan Sumpi tungah gen nuam hang ei maw. A fan khat na hih leh ko se ken la, tha pia ei kei leh zong khial na sak leh khial na sak bangin om suk ziau lel lecin cih khat maw. Ina tua tung tua dan khat hong gen nuam ngei. ဒီ မြန်မာ style ပြိုင်ပွဲမှာ ဆိတ်မ အော်သံ၊ နွားမ အော်သံနဲ့ top 6 အထိ ရောက်သွားနိုင်မယ့်၊ တက်နိုင်မယ့် အခွင့်အရေး ရှိတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်လည်း လာပြိုင်ချင်တာပေါ့။ ကျွန်တော် လာပြိုင်ချင်တယ်ကွာ။ ဒါနဲ့ သီချင်း သိပ် မဆိုတတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ညီမလေး နော်က စင်ပေါ်မှာ အကျွမ်းကျင် အကျွမ်းကျင် ရင်မခံစာ အဲ့ သီချင်းလေးကို ဆိုတဲ့အခါမှာ timing တွေ လွဲသွားတယ်လေ။ သူ့ရဲ့ အသံက ဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲ။ ဆိုးဆိုးဝါးဝါး အော်ဟစ်သလို ဖြစ်သွားတယ်လေ။ ဒါပေမဲ့ သူက top 6 အထိကို တက်လှမ်းခွင့် ရသွားတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် မြင်တဲ့အခါမှာ အော် အဲ့ဒါတွေက ကျွန်တော့်အတွက် ခွန်အား ဖြစ်လာတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ သူ့ အဆင့်နဲ့ ကျွန်တော့် အဆင့်က တူတယ်လေ။ Hih Nuai U tawh a genna vai bel kei bang a Nuai U a panpih cih dan, a Lelen a panpih cih dan zong hi tuan keng in, ina mi khat thapiak nopna khat tawh a kidempih khat ci ni. Ko dikdek, ama fan hi ing ci napi in ko dikdek banah gensia dikdek maw. Zahpih cih khawng pen a kidemnu ading zong lem kei inteh mate. Lelen tung panin genna tomno khat ngai ni mate. Gen o leh Lelen. Ka lung khat nop lohna khat om e. Bang hiam cih leh, hih kidemna tawh kisai i lawm dangte na ko siasak kei un cih hong gen kikkik nuam ing ei. Bang cih leh pen, ei Zomite pen minampi maw, nampi lungsim neih zawhsawmna hanciam leng cih ngen nuam ing ei. Bang hang cih leh no nong theihpih loh hang pen, no bel no tua dan a na ngen ziauziau hang hi tengah i om, i kidempihte tawh i zong, hi tengah makaite tawh i zong a kimumu ei te maw. Amau hong dong latlat zelin, tua na kuate hi a, tua kua lawmten zong hih bang hi a khiatna cihci hong dongdongin nuam lo e maw. Khia dih pan ka maizum, kong siang gen hin ka maizum e maw kei. Evan Sumpi maizum sang zum tak zum ai. Zong nuamsa lo zong kisuang e. Lawm dangte na kosak ken, minampi lungsim neih zawh sawm ni cih ngen nuam ing ei. Tulaitak tu sung teng bang kuaman theihpih loh hang ihmu thei lo e kei. Ni thum ni li hong hi na, zan ihmu thei ngei lo hi na. Lungkhamna tuam tek e maw. Comment ahi lo lo, comment ahi lo lo ka ciang kei nong ngen nop le phamawh lo maw. Ken bel poisa lo na hang. Lawm dangte mahmah na kosak kei, video tomnote na khelbawlsak kei vo cih gen nuam ing ei. Midangte tua ci i el bawlbawl i koko laiteng khangto ngei lo ding. Bang hang cileh lungsim hoih kiniamkhiatna lungsim nei peuh leng i biakpan i a ding lampi khat dinmun khat pia ding hi. Tua khat gen ngaungau nuam ing ei maw? Kei tha hong pia hileh, kei tha hong piate tung kong gen nuam ah, kei tha hong pia hileh kei bek ka cih nopna ah midang kei la tha pia lawm nangte la koko hileh tua sangin ah i ka kampau i a hoih lo khak le theisiam aw. I tha i lawm nangte koko ding hi le bel i tha hong tha hong pia dah un ci ziau. Tua hi na. Kei a kidem nu pen kiniamkhiat thei penin a hoih in om om ta sem leng i mipite pawlkhat maw, pawlkhat ten lah ei a hoih in om ta leng amau i lawm nangte na el bawl a na khat na sang a khel bawlbawl na ten kia ding zong hoih lo ve. Hi luai. Kipilsak kiteisak ci ken la kong ngetna hi maw? Aha, hi munah Evan Sumpin na theih ding khat aman zong hon khat ong gen khin in a maw? Na ken zong kong tam gen nading zong om khol nawn in zong um keng. Ina nang le nang zong kithei ni cin ah, hi tungtawn ah pen themkhat val pian ong sa deuh kei cia maw? Mi pen elbawl lo ding, ko se lo ding, mi khat na thapiak nopna hanga ko lo ding, midang khat a kidempih khat ko lo ding, elbawl se lo ding, simmawh bawl se lo ding maw? Ina om khinkhian lel ding. Tua hi ei, ciamteh o, kidawm ciamteh. Cin ei leh lungdam ei.